ma daunnyo ko, Da? Daunnyo ado sekitar siko. Untuak samantaro, silakan tagak di situ dulu. Ko daun yang diperlukan untuak maubek apak Diak tu. Maaf, aden tapaso malakukan hal nan sarupo iko. Tahu ndak kau? Makonyo kau den buek sarupo iko, aden ingin mambalehkan sakik ati den kapado apak kau. Dulu, sakian puluah tahun nan lampau, mungkin apak kau ndak pernah bacarito ka kau. Inyo lah mambunuah apak den, sainggo aden manjadi anak yatim sampai gadang. Masih tabayang di ruang mato den, katiko apak den dipatahkan lihianyo, karano ingin mandapekkan batu nan diwariskan gurunyo untuak apak den. Kini, kau ndak akan den bunuah. Aden ndak akan mambaleh dandam kapado urang nan indak basalah. Akan tatapi, aden cuma ingin maimbau apak kau kamari, supayo amuah mahadopi den. Mohon maaf, kalau saandainyo aden talalu kasa kapado saurang padusi. Akan tatapi, kau mungkin bisa marasokan baa padiahnyo hati saurang anak nan kahilangan apaknyo. Kini, utang ameh babayia ameh, utang pitih babayia pitih, utang nyawo babayia nyawo. Tunggu kau di siko. Woi, manga nak adi urang? Sia ang, ingin tahu ang. Jan buek emosi sado urang. Aden ingin mancaritokan apo panyababnyo mangko den babuek samacam ko. Baa caritonyo? Angku tahu Pandeka Rajo Kalek Garang? Baliau tu lah mambunuah apak ambo, yaitu Rajo Gunuang. Dan ambo ingin mamanciang baliau kamari, supayo amuah balago jo ambo. Ambo ingin mambuek paretongan jo baliau atas ilangnyo nyawa apak ambo. Oh, jadi anak Rajo Gunuang awak ang kiro yo? Lai tahu den caritonyo mah. Atu baa, kan lai taraso baa padiahnyo ati saurang anak kahilangan ayah. Jadi jan sato-sato pulo lai urusan den. Saba lu, saba. Awak emosi ko setan masuak ka awak. Maaf, sanak. Ambo tapaso malakukan nan sarupo iko, karano ambo ndak ingin siapo pun ikuik campua dalam masalah kaluarga ambo. Diam di situ. Permisi. Eh, tunggu dulu. Jan ditinggaan ambo model ko kini. Ndak rancak baduo-duo nampak dek urang ambo di siko, apo lai jo padusi. Tolong pindahkan ambo. Kalau model tu. Model itu, lah cukuik jauah ang dari padusi tu. Ma lah anak? Sonjo ari alun pulang. Tan! Tan Suri! Wah, am tembo. Lai di siko juo ang? Lai lah. Mancari siapo, Mak? Anak ambo, si Intan Suri. Oh, Mamak mancari si Intan, anak Mamak. Eh, lai tahu ang tu? Kalau Mamak ingin anak Mamak salamaik, ikuik ambo. Di anak den di waang. Kalau waang barusan jo den, cukuik ang jo den sajo. Manga anak den ang baok-baok? Inyo padusi, lai tahu ang? Aden indak paduli. Kalau Mamak ingin anak Mamak salamaik, ikuik aden kini-kini ko juo. Kini ang sarahkan. Ma anak den? Den sarahkan, tapi adoki den dulu. Antaro kito harus ado nan saliang mati. Jadi, kalau itu niong. buliah mambunuah den. Tapi ang pulanganlah anak den. Beko, sasudah aden mati. Rajo Kalek, dulu waang patahkan bini apak den. Salamo sakian puluah tahun den manunggu saat nan model ko. Kini waang iyo batua-batua ka den habisi. Bayang dek waang iko dulu. Kutiko tu, apak den mati mamakai titah iko. Apak, Abak, ini saatnyo kamatian Abak ambo baleh. Jo titah iko dulu apak den mati. Jo mamakai iko pulo, Rajo Kalek Garang kan mati. Tunggu, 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 tunggu. Abak! Tunggu, tunggu. Jan dibunuah, Bang. Mambana ambo, Da. Jan dibunuah apak ambo, Da. Mohon maaf, Da. Tanang, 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 tanang. Kalian emosi. Kalian indak mangarati. Urang ko lah mambunuah apak ambo dulu. Sadangkan Allah sajo mamaafkan, baa awak ko ndak mamaafkan? Cubo sanak pikia tu. Biakan sajo. Kok lah itu nan mambuek doso den tampih, biakan sajo nyo bubo. Malapen sakik atinyo. Mangucap sanak, mangucap. Bawa istighfar. Jan dituruik nan pasakitan itu. Mambana ambo, Da. Tolong maafkan kasalahan abak ambo, Da. Kalau waang nio mambunuah ambo, Izinkan ambo mangucapkan duo kalimat. Indak, Bak. Indak, jan lai, Bak. Jo sia Intan Suri ka di siko, Bak. Uda, tolonglah maafkan abak ambo, Uda. Inyo lah bataubat, Uda. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Antahlah. Kok den paturuik dandam den. Gaek ko lah tobat. Dak ka den balehkan. Ati den masih sakik. Alah tu, sanak. Kan nampak dek sanak tu, baa kondisi apak ko. Biakanlah inyo iduik dalam keadaan seperti itu. Inyo alah bertaubat. Urusan inyo samo Allah lah salasai. Kini urusan inyo samo sanak. Aduh. Masalah. Suliklah untuk manyampaikannyo. Baa tu? Nantilah ambo sampaikan. Mungkin batua apo yang waang kecek. Tapi, partamo sakali ambo minta maaf ka waang. Dan baiaklah, ambo maafi Mak Rajo Kalek tu. Ambo raso manggigia mandanga ucapan syahadat baliau. Dan memang batua bana, Allah alah mangampuni urang nan batobat. Saharusnyo ambo pun mamaafkan. Iyo, maaf ambo, Mamak. Tapi ambo iyo bana-bana basalah. Iyo bana manyasa ambo. Sudahlah, Mak. Ambo lah marilakan. Lagi pulo, itu adalah aja baliau. Dan ambo lah marasokan baa padiahnyo kahilangan saurang apak. Jadi, tantu ambo mungkin indak sampai ati pulo doh, baa raso ati si Intan kahilangan mamak. Agak, Mak. Kini, Mak, ambo minta izin. Ambo nio malanjuikkan iduik ambo baliak. Urusan kito lah salasai. Sakali lai, barilah ambo maaf nan sadalam-dalamnyo. Kama waang ka pai? Waang alah kahilangan apak. Kini tinggalah waang jo kami sabagai panabuih kasalahan den ka apak waang. Untuak itu, ambo bisa mambaleh jaso, manganggap waang sabagai anak. Baa manuruik waang? Kalau nan niaik ati ambo lai sasuai tu, Mak. Tapi tantu itu ndak mungkin. Mamak punyo anak gadih, indak rancak anak gadih jo bujang tingga sarumah doh. Jadi kini izinkan ambo untuak pai. Ndak. Itu ndak mungkin. Ndak mungkin. Baitulah, Mak Rajo Kalek. Ambo ado maambiak palajaran nan sangaik baharago dari diri mamak sandiri. Dahulunyo mamak adolah urang nan indak tantu salah bana, mahariak mahantam tanah, bautak kampu kaki babana ka pangkarangan. Dan tabujua lalu, tabulintang patah, indak ado nan kareh kasadonyo doh. Tapi, mamak bisa batobaik, mamak bisa mandakekkan diri kapado Allah. Kalau dipikia-pikia, Mak, baa mamak nan dahulunyo, itu samo bana bak ambo nan kini ko. Jadi, lah banyak nan salah ambo lakukan. Iduik dalam badandam, banyak mampalajari ilimu-ilimu nan indak batua. Ambo pun ingin mandakekkan diri kapado Allah, Mak. Dahulunyo ambo pai ka situ, pai ka sinan untuak mampadalam ilmu. Tapi kini ambo ingin mampadalam ilmu agamo ambo. Alhamdulillah. Pailah waang ka arah matoari tabik. Cari dek waang di sinan Tokie Jambang. Bagurulah waang ka inyo. Alhamdulillah, insya Allah akan mandapek hikmah iduik ang di situ. Jadilah, Mak, tarimo kasih banyak. Sakali lai ambo mamohon maaf kapado kasadonyo. Ambo barangkek. Ah, jan lansuang pai. Singgah awak dulu. Lai si Intan lai batanak. Makan awak dulu. Jadilah kalau baitu, Mak. Iyo, Da, Intan siap batanak tadi, Da. Anam ari anam malam ambo bajalan manuju kampuang ko. Bajalan kaki? Iyolah, bajalan kaki, masa iyo jo ojek? Iko jaman apo nampak di ang ko lah jadi, iko jaman Balando. Lai ka mungkin naiak ojek, naiak oto. Eh, janlah berang-berang. Eh, ado walaupun urang lamo urang, ah. Ado nan lah tahu teknologi, den pakai HP. Pembuatan asap gas. Langsung produser yang turun tangan. Oi, kamaro. Manga ka si Rajo Gunuang diagiahan dek guru, wah, pusako batu batuah tu, tu sasek tadi. Iko kameramen, anjaklah kamera semua. Akan mandapek hikmah iduik ang di situ. Pailah. Pailah den. Pailah den. Alhamdulillah. Kalau baitu, pailah waang ka matoari tabik. Ka buah dah. Ka arah. Kapanggang deh. Itu deh, dari arah, ya. Itu saja. Dan ciek lai. Ciek lai. Nan paliang penting. Ciek tu nan lupo den. Wah, kecang. Waang baduto. Oh no!